Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia Garotin Formula channel-ona. Mijalniko bang·gija niplatna, mijal anga na·simangna house kon·ahachim. 1 aro 0. Ending-ko on·aha 6 aro 1. Da·ode iako value baksa on·amo angana. Da·ode nambala first round-o kal·aha, ia first round ne. 61-ko kal·a aro second round-o 47-ko kal·a ne. Da·ode anga na·simangko aganachim iako ian dake kal·bo ine mingnamo. 16, 61. Da·ode direct 61 kal·jok ne. Namen na·simangna success ong·a. Iakode maidake agangen 100% success ong·a na·simangnamo. Aro ian dake value baksa kal·genchim ong·oba, iaba apsan ong·aia 61. Aro ian dake miliate kal·genchim ong·oba, 16, 61 ong·aia ne. Namen anga na·simangna 100% success ong·e man·amo. De, sakantikon mitelamo. Da·ode anga da·alna niangaignok. Da·alni tarikde 13, ja 12, 2022. Anga video-rangkoba upload ka·na gita man·dikenga. Unigimin haida na·simangara maidake namniken anga dontongnaba am·engachimo, bang·gija ia channel problem ong·enga. Unigimin upload ka·oba nama, upload ka·jaoba nama dakdakaenga angna demo. Upload ka·eba namgni dongjaenga, maina ia dolalrang bang·gija problem ong·enga, unigimin na·simang comment-o aganatbo, mai dakbo. Angade upload ka·ade man·dikenga, man·dikade ne. Maina maming man·dapani gri upload ka·enga ne anga mijaloni. Bang·gija ia dolalni gimin problem ong·a, ia dolalni gimin. Unigimin upload ka·e angna maming namgni grienga ne. Indiba na·simangna dakchakna nemingna anga ka·esa on·engjok. Unigimin na·simang comment-o aganatbo, mai dakbo. Aro na·simang saoba saoba ka·sachakenchim ong·ode aganatbo, dakchakaniko nanggenchim ong·ode. Angade antisarang ia angni channel-ko tarichengna gita am·engachim. Na·simang comment-o aganatbo mo. Jeba ong·bo da·alde anga upload ka·atgen. Na·simang niangbo ne, da·alna last on·atenga. Da·alni tarikde 13 mo, Mongolbar. Anga joljol house-ko on·ataignok. Ia house ne. House-de anga 5-ko on·atenga ne. Uan value baksa 0. Minggni mingmang on·atenga. Unigimin na·simang iako house block ka·bo ia minggniko ne. Minggnian important ong·aia ne, 5 aro 0-ba. Unigimin minggnikon watgija kal·bo. Ending-ko on·atenga. Ia ending. Ending-kode anga 6-kon on·taienga. Uan apsan mijalming. 6 mingsako on·atenga. Uan 1-kora value baksa on·atenga. Skanggipa 16, 61, uni ja·mano 05, 50. Ian dake kal·taibo ne. Uni ja·mano na·simang miliate kal·na gita de, 56 aro 51, 06 aro 01. Ian dake kal·bo ne, bang·ja kal·ani. Da·ode na·simang kal·na gita changainok namen. Da·ode anga skiatahamo, maidake kal·na nanga. Joljol da·ode normal number-ko niangaignok. Ia normal number ne. Normal number da·alde bang·e ra·baja, skanggipa anga 76-ko on·atenga. 61-kon on·atpilengamo. 13, 37, 36, 60. Bang·gija number-kosan on·atenga da·alde. Na·simang iarangko normal-o kal·bo ne. Da·ode mai dakgipa number-rangko na·simang hit ka·e kal·na nangamo. Na·simang aska ra·ramramora basakbarangde tangkarang loss ong·a. Aro ra·na gita idea man·jamo. Unigimin ia video-ko nie ra·genchim ong·ode nama. Haida basakobarangde na·simangna dakchakani ong·naba donga. Basakobade haida ong·janaba donga. Indiba na·simang anti gimik dontonggija ra·jringode na·simangnade loss ong·ani dongjane. Antio salgittam, salbri, salgni, basakobade salbongarangan success ong·ane. Basakobade dongja. Uni gimin na·simang dontonggija ia channel-oniko watgalgija na·simang kal·genchim ong·ode, na·simangde loss-an dongjawa ne. Anga anti salgni salgittamde man·telle on·a na·simangna. Da·ode joljol hit number-ko niangaignok. Skanggipa 50-ko on·atenga. Uni ja·mano 96, 15, 06, 51, 01. Iasan da·alni target-rangde, angni idea aro angni formula bokote man·giparang number-de mo. Da·ode hit number na·simangna on·atgen anga minggnirang. Uan 0 house-niko kal·genchim ong·ode 06, mijalba anga iakon target rim·achim, indiba re·bajaha. Re·bajaoba namen success ong·a na·simangnade. Aro da·alde anga 06-ko on·atenga. Uni ja·mano mingsa on·dabatna anga. 56 ne. 56-ko on·atenga na·simangna. Ian 5 house-nira 56 aro 51. 0 house-nide 06 aro 01. Iarangkosan na·simang kal·na gita man·gen. Na·simang an·tangtangni risk-o kal·pabo.